After paying for your shirt, you notice the return policies printed on the receipt. What items are excluded from the return policy? What items are excluded from the return policy? The sentence means, please note that all sale items are excluded from this policy and are non-returnable. โปรดรับทราบว่าสินค้าลดราคาทุกชิ้นไม่รวมอยู่ในนโยบายนี้และไม่สามารถนำมาคืนได้